สวัสดีค่ะทุกคน เย้ EP ที่23แล้วนะคะกับ HogwartsLegacy นะคะมาไปเริ่มกันเลยค่ะเมื่อวานนี้ไม่ได้เล่นนะเนื่องจากเหนื่อย ทำงานนะคะทำงานวันนี้ก็จะมาเล่นกันต่อกันเลยกับบ้านเลเวนคอร์นะเรามีนัดกับอามิสนะคะไปที่เหมืองแล้วก็ไปเจอล็อกก๊อกที่นั่นนะคะตึงไปเดทกับหนุ่มเลเวนคอร์อีกแล้วนี่ค่ะนี่เดี๋ยวเราต้องไปนี่ค่ะเหมืองตรงนี้เลยนะคะล็อกก๊อกนัดล็อกก๊อกไว้ด้วยนะแต่ว่าตอนนี้เรามาเช็คของก่อนนะคะว่าเต็มไหมเนี่ยต้องไปขายนะคะเดี๋ยวของเต็มนะถูกต้องไหมเดี๋ยวเราต้องไปขายที่ฮอกมีดกันค่ะแล้วก็เราจะไปที่ห้องต้องประสงค์ก่อนนะคะเพื่อที่จะสแกนของว่ามีอะไรที่อัปเกรดได้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยววันนี้แอนจะไม่ลำใหญ่นะจะไปลุยเนื้อเรื่องให้มันแบบเสร็จนะตรงเมืองอะจะไม่ลำใหญ่ ไม่ลำใหญ่ก็คือจะไม่ค่อยแบบที่อื่นนะคะตอนนี้หน้าจอเป็นยังไงบ้างยังเป็นดินน้ำมันอยู่ไม่รู้ว่าเขาตั้งเสร็จหรือยังไงเราก็ปิดไปตั้งเยอะเนี่ยเดี๋ยวลองเปิดให้ทุกคนดูนะอันนี้ก่อนนะเฮ้ยมันก็ได้อยู่ไหมแต่มันก็หน่วงนะหน่วงนิดนึงนะคะเดี๋ยวลองอันนี้น่าจะหน่วงหนักเลยไหม เพราะว่าห้องต้องมาส่งของเยอะมากนะคะลองดูเข้าไปเลยค่ะมาแล้วจะเต็มค่อยๆโหลดจริงด้วยทุกคนแอนต้องปิด ไม่ไหวงั้นเกมมันจะไม่ลื่นนะแพทเมื่อไหร่จะเอาแพทใหม่เนี่ยเบื่อมากเลยไปสแกนก่อนค่ะมีอะไรให้สแกนไหมมันหรือว่าหมดแล้ว Nothing to identify โอเค now at least โอเคไม่มีอะไรสแกนแล้วงั้นเรามาดูตรงนี้ว่าของที่เราใส่อยู่ขาดเขาอันนี้นะแล้วก็ยูนิคอร์น1 อันยูนิคอร์น2ยูนิคอร์น3แล้วข่าวนี้แต่ทีเนี้ยของตรงเนี้ยเราจะใส่เหรียญระดับ3ซึ่งเราไม่มีอันนี้เว้ยขนในเนี้ยฮะขนไอ้ตัวเนี้ยซึ่งแบบต้องมาหาซื้อไงโอเควันนี้เราจะยังไม่แวะสัตว์เลี้ยงนะคะไม่งั้นเดี๋ยวนานเราจะรีบไปเนื้อเรื่องหลักเลยขนาดแค่นี้จะไปขายของยังต้องแวะนู่นแวะนี่เลยไปค่ะเกิดอะไรขึ้น มาฮอกมีกันเถอะขายของค่ะที่จริงไม่ต้องมาขายฮอกมีก็ได้นะมาขายพวกแถวเนี้ยแต่ว่าเนี่ยแถวเนี้ยก็ได้นะขายที่หมู่บ้านนี้กันแล้วเดี๋ยวเราก็บินไปเมืองกันเนาะติดสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะ
เบื่อหน้าลุงคนเนี้ย I do hate to ask, but would you be able to help? ขายของ Revelio. เนี่ยร้านขายของอยู่ไหนวะเล่นใจตรงอ๋อตรงนี้โอเคค่ะมันคือตัวอะไรไม่เหงาเหรอคะคุณพริ Let's have a look, shall we? คุณพิย่าอ๋อคุณพิย่าไม่ค่อยมีอะไรให้ซื้อเลยค่ะเดี๋ยวเรามาขายปึ๊บสีน้ำเงินก่อนเลยสีเขียวด้วยค่ะสีน้ำเงินกับสีเขียวนี้ขายไปได้เลยนะสีม่วงนี้ก็ขายไปได้เลยค่ะโอ้ยเฮ้ยอันนี้อะไรวะผ้าคลุมเวล32อ๋อแต่มัน2 ขีดนี่ใช่ไหมไม่เป็นไรหรือเปล่าผ้าพันคออันนี้หมวกยังไงไม่แน่ใจอ่ะผ้าพันคอแล้วอุ้ยแต่อันนี้มันใช้เวทได้อ่ะเนี่ยสักครู่นะคะ So nice of you to stop by. ที่ผ้าพันคออ๋ออันนี้มันเวล32อันเก่า29แต่ว่าเวทมนต์มันแรงไงนี่มัน88ใช่ปะเนี่ยใช้นี่ก่อนเพราะเดี๋ยวเราต้องไปบุกไงส่วนอันนี้31ขายไปเลยก็ได้ค่ะนี่ไหมเดี๋ยวอันเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะแต่ว่าขอเปลี่ยนผ้าเป็นคอใส่เป็นอันนี้ก่อนนะเพราะว่าเหรียญนี้มัน3ช่องละได้3 ขีดละแล้วก็อันนี้ก็ใช้อันนี้เนี่ยค่ะถูกแล้วเพราะว่ามันมี3 ช่องแล้วก็เดี๋ยวถ้าเราไปอัปเกรดอันนี้เป็นเหรียญได้นะเก็บไว้ก่อนนะเกือบขายแล้วนะถึงมือก็อันนี้เลยค่ะโอเคหมวกเหรอหมวกใช้อันไหน28 31ใช้31อินเพอร์เจอร์อินฟลูไรแล้วก็ชุดก็เป็นอันนี้ไปก่อนโอเคนี่นะคะไปค่ะไปเมืองกันนะว้าไปเลย ไม่บินไปเลยนะว้าไปเลยเองง่ายดีสวัสดีคุณณัฐกรเนี่ยค่ะน่ารักอ่ะมาให้กำลังใจทุกคลิปเลยนะคะสวัสดีจารุพันธ์เนี่ยนะเพื่อนเก่าตอนนี้เราจะไปบุกเหมืองอันเนี้ยตรงนั้นไงซึ่ง2 พาร์ทที่แล้วเราก็เพิ่งมาสำรวจไปต้องไปเริ่มจากตรงนู้นนี่หว่านี่ค่ะเริ่มจากตรงนี้เลยปึ๊บวันนี้ล็อกกอก A friend who speaks gobbledygook is meeting us. Before he arrives, perhaps you could tell me why we're here. Of course. Unfortunately, presenting Ranrock with the Helmet of Earthgod did not have the effect I'd hoped. Because he knew the details surrounding its plunder, he presumed I'd had help from a witch or wizard in retrieving it. รายละเอียดเกี่ยวกับการปล้นนะคะสันนิษฐานว่าจะได้รับความช่วยเหลือจากพ่อมดหรือแม่มดนะคะในการที่เราจะเอาคืนนะเอาไง
แต่มันไม่มีทางเลือกเนาะหรือคนหวังเช่นนั้นอะหวัง You ว่านะ said this would repair the chasm between the two of you. How did you not expect him to react this way? I'm afraid we do not have the luxury of rational expectation when it comes to Ranrock. Damn Bragbor and his blasted journals. Bragbor? An ancestor of Ranrock's, renowned metal worker. If we are to work together, I suppose I must tell you more. Not long ago, Ranrock sent me to collect a recently unearthed set of Bragbor's journals. They described repositories that Bragbor had been commissioned to build for a group of witches and wizards. What do you mean, repositories? ข้างเก็บของ Large, magically fortified receptacles crafted from goblin metal. Ranrock recruited others to help me locate the repositories. We were to search anywhere that was connected to 5 names mentioned in the journals: Rackham, Fitzgerald, Bakar, Morganach, and Rookwood. Rookwood Castle. That is where we began our search. Why does Ranrock care so much about these repositories? He cares about what they contain. For centuries, wizards have refused to share their magical knowledge with goblins. Your kind will not even let us carry wands. Thus, many goblins, myself included, have spent our lives mistrusting wizard kind. Ranrock was convinced that the repositories contained a magical power that wizards wanted to keep for themselves. He is determined to take it for goblin kind. But Here comes my friend Amit. Probably best to continue our conversation later. Greetings, Lord Cock. It is an honor, sir. You speak gobbledygook. Oh, Bagalio. Enough. Please do not tell me that was meant to be gobbledygook. Well, yes. Perhaps my pronunciation was a bit off. I imagine certain dialects differ. Pronunciation is not the issue. I barely recognize that as language. I trust you can read gobbledygook better than you can speak it. I can, Sir Lodgok. Just Lodgok. Thankfully, we only need someone who can decipher written plans, since I cannot join you in the mine. What written plans? And why can't you come with us? We need some idea of what Ranrock knows or is plotting. I suspect a careless loyalist may have left plans behind. And I'm unable to join you because I cannot risk anyone reporting my presence to Ranrock. All you need to do is not be seen, either by the eye above the enchanted door or a loitering loyalist. Amit and I can do this. I will await your return. ไปค่ะลุย I shall see you soon. What are Amit and I to do again? Remain unseen to pass through the enchanted doorway to the mine. Once inside, study any plans you may find. Amit and I can do this. I will await your return. เมื่อกี้ได้คุยกับอามิดนะไปกันเถอะเพื่อนอ้อนี่ไงกระตุกแล้วค่ะทุกคนเห็นปะเพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องปรับลง โอ้ my god เนี่ยนะโอเคได้ละมาเพื่อนปะเราต้องไปจัดการแล้วนะนี่ค่ะมีผู้ชายมาด้วยก็อุ่นใจนะมีหนุ่มๆมาด้วยค่ะแวะเก็บเลย The door is looking at us. Revelio. เพื่อนทำไงเราถึงจะไปได้ทำไงวะLumos. ประตูมันปิดอ่ะต้องทำไงเพื่อน
break its line of sight somehow. กดได้ไหมทำไงคะขออ่านแบบนี้เราต้องเข้าเหมืองแล้วเราจะเข้ายังไงประเด็นที่จริงมันมีทางเข้าอยู่เหมือนรอบที่แล้วแอนจำได้นะว่าอยู่ช่วงนี้หรือเปล่าแถวเนี้ยตกใจหมดถ้าจำไม่ผิดนะใช่ไหมเอาละเพื่อนตามมาไหมเดี๋ยวเราต้องขี่ไม้กวาดเพื่อนถ้าจำไม่ผิดเนี่ยอยู่ช่วงนี้นะทำไมเอ้ยกับตกงงแล้วนะอ๋ออีกที่หนึ่งเปล่าไม่ใช่ละอามิดเราไปกันยังไงเนี่ย ข้างล่างเหรอแล้วก็ไปไงอะ What are Meet and I to do again? Remain unseen to pass through the enchanted doorway to the mine. Once inside, study any plans you may find. What else should we know about the enchanted door? The door will not open while the eye can see you. You and your friend must be invisible to it to gain access. From what I know of wizard magic, that shouldn't be too difficult to achieve. เราต้อง Well, Meet and I can do this. เอาพรางตัวเข้าไป I will await your return. โอเคเมื่อกี้ไม่ได้ฟังเขาพูดนะนี่ค่ะนี่เราต้องหายตัว Good at sneaking about. You'll see. หายตัวไปเพื่อน Avelia. Avelia. อะไรไปเดียว เข้าได้ไหมเนี่ยเข้าได้แล้วทุกคนโอเคหายตัวแล้วค่ะไปแล้ว Books so rarely prepare one for reality. A real goblin mine. It's even grander than I had expected. Avelia. Yes, of course. I cannot believe I met a goblin. Let's just learn what we can and get out. Look at this lift. Impressive workmanship for so simple a device. Impressive workmanship aside, it's the only way forward. Avelia. I still can't believe we're inside a real goblin mine. Accurate. Avelia.
read about mines like this, but seeing one is something else altogether. We need to be careful, as I'm sure you know, not all goblins are as friendly as Lodgok, to say the least. โอ้เยอะนะเนี่ย That's the last loyalist. Unfortunate, really. I'd imagine most goblins. That was a little more than I used to. I'll get us through here safely, Amit. You have my word. We're being watched by a drone. ไม่ดึงไม่ได้ We won't get through as long as we can be seen by that eye. I should use this laser light. That eye won't see a thing. อ๋อ เอ๊ะแล้วทำไมดึงไม่ได้ อืม อะไรวะ อ๋อได้แล้ว I feel like a character from one of the adventure books I read during the summer holidays. Let's take a look around, Amit. See if we can find any plans. Bound to be plans around here somewhere. A schematic. They're building something. I can't quite make it out. Curious. Let me know if you see any more plans or schematics. We can't return to Lodgok empty-headed.
fascinating to see gobbledygook written in his goblin hand. The flourishes are extraordinary. I will get to the bottom of what they've been building down here. Right. Don't wish to be seen, do we? If I'm translating this correctly, and I think that I am, they're building something rather large. But what? There must be more notes around here. What could they be building? The wizards will be defeated. Trying to fight. Was that you? You won't stop me. You are postponing me enough. Water's coming back this way. Little snake. Easily like it. Let's get this Oh, this really is too much. Stay close. Found what was. Another boiler. This place is more complex than I had expected. Incendio. Another schematic. What are they going to build? This mine is too small for whatever it is. เอาเข้าไปไม่ได้อะ Revelio. ล็อก Revelio.เย่ได้ของมา Revelio. ไปทางไหนต่อวะ อ๋อโอเคตรงนี้ตันแล้วต้องไปข้างล่างต่อ อามิดไปไหนแล้วเนี่ยอามิดเนี่ยอามิดไม่รอเลยนะ Revelio. Why are they sneaking about? We'll see. Revelio.
มิดไปไหนแล้วอ่ะNot an entanglement we need right now. Revelio. ต้องใช้ลูมอสนะเพราะว่าตัวเมื่อกี้มันกลัวแสงอะงั้นมันก็จะทำร้ายเราเจ็บได้นะคะโอ้โหโคตรเยอะเลย should be the last of them I'll meet. Rebellion. Rebellion. ทำไมดึงไม่ได้วะ
ต้องไปจุดไฟตรงไหนกันไหมเนี่ยมันดึงลงมาไม่ได้อ่ะไฟตรงนี้มีลิฟต์sneaking about. You'll see. Don't think I've found all the plans. I'd best keep looking. Revelio.ตรงนี้ตรงที่เรามานี่เย่ได้โต๊ะอะไรมาเนี่ยป่ะกลับทางเดิมเพื่อนอ๋อมอนเกิดเหรอมอนเกิดเฉย This is not good. They're building enormous drills, bigger than this mine could contain. Let's get out of here and tell Lord Gog what we found. โอเคไปทางไหนต่อกลับทางเดิมเหรอ Revelio. There must be a quicker way out of here than retracing our steps.อ๋อข้างไหนวะทางออกอยู่ไหนจ๊ะก็ถูกแล้วนี่อ๋อรู้ละเราต้องขึ้นลิฟต์เหมือนเมื่อกี้ใช่มาเพื่อน เพื่อนวามาแล้ว I need a moment to catch my breath. This was more than I bargained for. I'm glad you came with me, Amit. Now that we know what they're up to, we can get out of here. รับใช่
of here, Amit. Look, the lift. Welcome sight indeed. เย่เรียบร้อยภารกิจสำเร็จค่ะอู้ไม่ยากมากไม่ยากมากโอเคไปหาล็อกคอกกันเถิด Can we please? That wasn't so bad, was it? It was. It really was. I'm afraid I've had enough adventure for one day. For a lifetime, perhaps. Thank you, Amit. I couldn't have done it without you. Now, if you don't mind, I'd like to have a word with Lodgok. Understood? I'll leave you to it. Your goblin secrets are safe with me, but I get to write the book about this escapade someday. Without further ado, adieu. ล็อกคอกอยู่ตรงไหนล็อกคอก They're building enormous drills. We found their plans. Ranrock must be searching for the repositories. I fear you are correct. Other than Rookwood Castle, however, I do not know where else he plans to search. I've been wondering about something else you said before we entered the mine. Yes? If you share Ranrock's views, then why are you helping me? I expected Rookwood Castle to be deserted when I arrived to begin my search. So was surprised to find a witch there who'd set up a sort of improvised research site. She was studying something so intently that she almost didn't notice me. When she looked up, I thought she would react with fear or disdain. But instead she did something that I will never forget. Without a moment's hesitation, she smiled and asked me to sit with her. She told me that she was a researcher and showed me a small, oddly shaped container with a strange symbol on it. She was certain it was made of goblin metal but was unable to open it. She wanted to work together. Miriam. Yes. But how did you... Professor Fig's wife. He told me of her research, and I know of the container. Ah. The reverence with which she talked of goblins and their intelligence and skill, it caught me entirely off guard. I'd never been treated with such respect by a witch or wizard. So, to my surprise, I let her study the container if she would allow me to search the castle on my own. We parted ways, with her promising to share what she'd learned. More of Ranrock's recruits arrived, and we began to dig, eventually locating the first repository. Ranrock was thrilled with our discovery, but furious when I told him about Miriam. Berated me for trusting a witch, and I heard she'd been killed. You think Ranrock murdered her? I don't want to believe it, but I don't know. After that, something shifted in me. I had seen how the power from the repositories was transforming Ranrock, transforming all of them. I could no longer remain a part of it. Thank you, Lodgok, for telling me this. I tell you all of this so that you understand what is at stake. Ranrock never found all of Bragbor's journals, but the ones he did find suggest that Bragbor at some point built a repository far greater in size than the one beneath Rookwood Castle. What you've discovered here today worries me deeply. If Ranrock learns of the location of that repository, I fear we shall be destined for a great war. I will find out what Ranrock knows. Watch for my owl.
ต่อไปค่ะ Revelio. ต่อไปทำอะไรต่อมีแต่เควสลองแล้วอะนี่ได้รูปปั้นนี้ไหมตุ๊กตา โต๊ะอะค่ะถุงมือโอเค I hope Professor Fitzgerald has confirmed what she needed to. เควสใหม่มาแล้ว I จ้า have to complete the next trial as soon as I can. แต่เราต้องไปที่นี่ก่อนเนาะแล้วก็ค่อยไปคุยกับคนนี้นะคะเดี๋ยวต้องไปนั่นก่อนใช่ปะใช่มาที่นี่ก่อนHere we are. Mr. Weeks wasn't wrong about the mountain views. If it isn't the fastest Gryffindor. Hello, Amalda. So, another trial? Of course it's another trial. And you'd better be taking part. Does this mean you've changed your mind about me? Well, you're a step up from the good-for-nothings who usually challenge me. While they sit around and hope to be the best, I put in hours of practice. No one sets records by wishing for them, and I need strong competition to stay on top of my game. Are you going to try to beat my flying record or not? I'm ready to fly. Finally, a decent challenge. อ่ะ Brilliant!
Hallows. Frost. โอ้ยเลยอีกแล้ว I'd say that was acceptable. Read it. Brilliant. Frost. Seems my record remains untouched. I expected better competition from you. What do you say? Up for another go? A chance to avenge the honour of your house? That sort of thing? เอ้ยอีกรอบหนึงเหรอ I'm ready to give it another go. Good. พี่พลาดไปนิดนึงนะคะเอาใหม่รอบสองลุย I'm getting the hang of this. เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอ้โอ้ทุกคนพลาดอีกแล้วนิดเดียวเองอะโอ้พอพลาดแล้วก็เซ็งเลย I'd say that was acceptable. โ
แพงไหมเนี่ย เหนื่อยกับการขี่ไม้กวาดแบบนี้นะไม่ถนัดเท่าไหร่ We should speak with Mr. Bickle's friends. I believe I can sneak away without drawing my mother's eye. Meet me near Hogsmeade, and we will devise a plan. ไปทำเควสอื่นดีกว่าเหนื่อยเบื่อแล้วขี่ไม้กวาดป๊อปปี้นัตตี้นะเดี๋ยวเราไปที่ฮอกวอตส์ก่อนเฮ้ยเขาแต่งใหม่ทุกคนเป็นคริสต์มาสอ่ะดีอ่ะเอาพี่แทนเฮ้ยห้องนี้ก็แต่งใหม่สวยว้าวคริสต์มาสคือแบบเบื่อมากที่ต้องเดินลงไปอ่ะอุตส่าห์มีเครือข่ายผงฟูเรียบร้อยแล้วนะเหมือนเขาเอาออกไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยแต่ก่อนมันจะมีตรงแถวเนี้ยเนี่ยผงฟูอ่ะเหมือนเอาออกไปแล้วมั้งโหแล้วก็เดินซะเหนื่อยนี่ไงอ๋อไม่นี่ไงมันยังมีอยู่ทุกคนใช่ไหมไอเนี่ยอันไหนวะหรือไม่ใช่เนี่ยจุดตรงเนี้ยนี่ไงเนี่ยแล้วทำไมมันใช้ไม่ได้วะมันบั๊กอะไรวะเดินมาไกลนะเว้ยเนี่ยในแมปมันไม่ขึ้นเลยเห็นไหมทุกคนใช่ไหมหรือขึ้นวะไม่มีเห็นจะขึ้นเลยเนี่ยมันไม่ขึ้น
เนี่ยไม่มีเลยเดินไกลมากเบื่อมา Welcome back. Hello, Professor. I have news. The goblins are looking for something. Another repository. They've built drills to help with their search. Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Have a look at the map. Fortunately, the next trial is fairly nearby. It's Hogwarts. As you know, I was headmistress in my time. My portrait hangs in the headmaster's office. In fact, I witnessed Professor Black learn of your arrival. And I'll confess that I wondered about you. Wait, is the next trial in the headmaster's office? It is. I had hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's away. I understand. Very well. We'll find some way to get in. Good. I shall meet you in my portrait there. Until then. ไปห้องอาจารย์ใหญ่เหรอซึ่งเรารู้นะว่าอยู่ที่ไหนบอกเลย แต่ยังไม่มีเควสมางั้นไปเจอป๊อปปี้ก่อนไหมหรือดัตตี้ที่ฮอกมีดมาแล้วค่ะมาแล้วกันไปห้องจานใหญ่กันเลยค่ะตรงไหนใกล้ที่สุดอ้าวกดผิดปะเนี่ยขอดยาดโอ้ยนั่นไงHe doesn't like you. Balthazar loves me. I'm his best friend. Revelio. I'm his friend. Well, how is it you had a bloody nose?ไม่ใช่ที่รูปปั้นดับเบิลดอร์ห้องทำงานดับเบิลดอร์โอเคนี่ก็ได้ Professor Fig, the keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? Lodgok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle. And I discovered that they're building massive drills to help in their search. Professor Fitzgerald seemed very concerned. I see. Ranrock clearly knows even more than we suspected. And sir, there's something else. Lodgok knew Miriam. He knew Miriam? They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research.
That's where she found the container with the port key. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more of this. And, in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. But we've no time now. Where is the next trial? Believe it or not, it's in the headmaster's office. Incredible. Very well. You'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I don't know the headmaster's house elf. Will he even speak to me? I imagine he's loyal to the headmaster. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. A polyjuice potion. เฮ้ยต้องปลอม You'll ตัว look and sound like Professor Black. Wait, doesn't polyjuice potion require a bit of the ใช้ person น้ำยา you สับ want ปะรด to change into? And take ages to brew. It does. So how do you already have polyjuice potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the ministry on his behalf. Now, time is of the essence. Drink up and I shall explain more. เฮ้ยเราต้องดื่มน้ำยาสับปะรดแล้วทุกคน เอาอ่ะจะอ้วกเรียบร้อยค่ะเป็นศาสตราจารย์ใหญ่เรียบร้อย How do you feel? เหรอ I won't forget that taste anytime soon. How do I sound? Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere in the castle. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. I shall tell him we're to meet a liaison from the ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Professor. I suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. Now to find the headmaster's house elf. โอเคค่ะศาสตราจารย์โคกาว่าไงแถวนี้มันไม่มีอ๋อเราต้องเดินไปอย่างเดียวทุกคนเราเทเลไปไม่ได้เว้ยโอ้ my god เฮ้ยรู้สึกแปลกๆ เล่นตัวละครผู้ชายข้างไหนเนี่ยGreetings! I mean, out of my way, children. If you must speak with me, consult my secretaries or what have you. Now move along. I thought I heard the headmaster approaching. When I witnessed what passes for magic in these halls, I... Professor Black, how are you, sir? Has anyone seen my ivory-handled hand mirror? Of course you haven't. Professor, a word? Professor Black, again, it is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. We could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than none at all. But the injury, Madam Kagawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they are fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impossible sometimes. Sir,
of mine to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. อะไรวะGood idea. I can even provide the parchment should you need it. Now, where is my elf? Parchment? Very well, I will, and with pleasure. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. I wonder why. Good day, Madam Kagawa. What did we do to deserve him as a headmaster? ไป Chewing with your mouth open? Where are your manners? Stand proud, purebloods. The future is yours. Professor, a word, please. Hello, Professor Black. Ah, Professor Weasley. How delightful to see you. Sir? Since I have you here, I wonder if I might, speak with you about Professor Fig. Oh, very well. I've decided to give him a bit more, leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. Ah, well, yes. He's handling some official ministry business for me. I see. But sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on Professor Fig's behalf. I've heard unsettling rumors of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. What? Goodness. Well, you cannot believe everything you hear, Professor. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. Thank you. But I'm happy to look into... Good. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. A wonderful job. Leeway for Professor Fig? I understand that, ma'am. That ought to give Professor Fig some breathing room. Wait until Master sees what a wonderful job Scrope is doing. Scrope! Oh, greetings, Master. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone, even Master himself. How dare you question me? I've a mind to give you a matching set of ears. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. Right. Of course. Master does remember it. Of course I remember. It's the Black family reigns. Is Master giving Scrope a test? But certainly I remember. It's still stronger together, no? Master has made Scrope laugh. It's pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure,
Obviously. And, of course, as Master knows, in French. Ah, yes, of course. I order you to pronounce it for me. Oh, but Master knows that Scrope's French is most pitiful. Oh, very well. Toujours pur. Ha! Thank you. Never speak of this conversation with me or anyone else. Of course, sir. Scrope shall try his best to keep out of Master's way. โอเคได้ละ The polyjuice potion. Attention, students. I hereby decree that the Great Hall be forthwith decorated in the noble banners of Gryffindor. แบนเนอร์ไปกริฟฟินดอร์ เกลียดมากโอ้ยฮาวอ่ะนักเรียนสวัสดีเลอเฉยเราต้องรีบไปเดี๋ยวนี้น้ำยาสับปะรดหมดเลยแล้วเอาทางไหนเนี่ยไม่ใช่ทางนี้เลยแล้ว Made it just in time. It's wearing off. Fig was right. I can't believe it worked. Now, to speak the password to the gargoyle. Cái này nè. Ồ, khuất cày này. Tầngนี้I've never had difficulties with bouncing bulbs. Simple knockback jinx on hands all you need. เหมือนเขามีที่นี้ให้เราใหม่นะเอาสวัสดีเพื่อนโอ้โหตรงนี้ไหมแต่เราต้องไปข้างบนค่ะจำได้อยู่เคยไปอยู่จะเป็นห้องอาจารย์ใหญ่จะมีรูปปั้นที่เป็นนกอินทรีนะคะนกอินทรีหรือนกอะไรวะไม่แน่ใจว่านกอะไรถ้าเป็นของศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ก็จะเป็นเชอร์เบตรสมะนาวไปค่ะขึ้นไปข้างไหนตึ๊ดอยู่โคตรบนเราเคยมาสำรวจแล้วตอนที่มาหากอปโซนเนี่ยแถวนี้แหละค่ะทุกคนถึงแล้วห้องอาจารย์ใหญ่เสียดายที่ยังเรียนอโลโฮมาร่าขั้น3ไม่ได้เนี่ยห้องอาจารย์ใหญ่ตรงนี้นี่ไง The gargoyle. That's where I need to speak the password. ต้องฟินิกปะไม่แน่ใจ Toujours pure. มาแล้วโอเคI wonder if all the elite wizarding families have a motto. มาแล้วทุกคนห้องอาจารย์ใหญ่ฟินเนี่ยโอ้ยังเปิดไม่ได้ Alohomora. ไปได้เดียว
ว้าวมันขึ้นมาถึงไหนเนี่ยสำรวจก่อนแล้วกันไม่ห้องอะไรโหล็อกอยู่เซ็งว่ะโอ้สวยมากเลยทุกคนวันหลังถ้าเกิดที่จะขึ้นมาก็นี้เลยค่ะบินมาเลยนะตรงนี้ขี่ไม้กวาดมาเลยได้ปะ หมวกคัสสันตรงนี้ก็มีอ้าวค้างเหรอ It's good to see you. All thanks to Professor Fig's quick thinking. Now what? Approach the pedestal in the antechamber and read the book that appears. I suspect there will be more to this than reading a book. Your suspicions are correct. We shall speak when you are finished. Has this been under the headmaster's nose all this time? Revelio. That must be the pedestal.กระดาษอะไรหยิบไม่ได้เหรอเฮ้ยก็เป็นหนังสือเฉยเฮ้ย Professor Fitzgerald, can you hear me? I am here. In this place, you may call me Neve. You shall be witness to a fable. Pay attention. Things are not always as they seem. You must move swiftly and cautiously. Use the tools you encounter to find me. The first you will need is a cloak. ต้องการเสื้อคลุมอยู่ไหนน่ากลัวว่ะ In this place, as in life, death takes many forms. Avoid each of them at all costs. เฮ้ยน่ากลัวว่ะโอ้ยI should have run when I could. I'd be free by now. Hang on. For now. I need to get out of here. Where could Neve be? I need to time this just right. Okay, straight ahead. What?
นี่นะทุกคนไม่เล่นตอนกลางคืน น่ากลัวอยู่ A ladder. Perhaps they won't be able to find me if I go up there. เพียบเลย Best move while I can. Neve must be here somewhere. Too many. I must cross this road as fast as I can. เป็นไงวะเนี่ย That's where I need to go. But I need to find a way past them. Nothing this way but more danger. There must be another way to find you. I need to turn back. There's no getting past them that way. That doorway looks like the only safe way forward. เป็นไงอะ Close tight. No way but forward, I suppose. Now's my chance. That's the way forward. Can this be? ผ้า I คลุมล่อง think หน I'm invisible. เอาเป็นไงวะเนี่ย เอาเป็นไงวะ ต้องอ้อมเหรอ เอาปิดแล้ว They can't see me at all. I can get closer to them. This is the way
forward. Finally free. Now, where are you, Neve? You have outrun death thus far, but have yet to find me. Keep searching, but this time you will be unable to hide. Wield the wand you see before you. Do not squander its extraordinary power. Hey. ไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์ปะเนี่ยเอาแล้วกลัวเอาแล้วค่ะฆ่าให้หมด มากแล้วมากแล้วโอ้ตัวใหญ่เลย Oh my god Oh my god อ๋อต้องสู้เหรอตัวใหญ่ต้องสู้ไหมเนี่ย
ได้อะไรเนี่ยอ๋อเสร็จยังเนี่ย ไม่ชอบโลกอย่างนี้ This must be for me. อะไรอ่ะอ๋อไอหินเนี่ยมันจะมี3อย่างใช่ไหมผ้าคลุมร่องหนไมเคิลฟิกเอลเดอร์แล้วก็หินจะชุบชีวิตได้อ่ะ You are far from finished. Pass through the mourners ahead. Nothing is what it seems. She's gone. Dear sweet Neve. We won't be the same without her. โอ้โหตัวเบลเลอร์เลยตัวเนี้ยจะบอกนะว่าต้องสู้อ่ะอ๋อศิลาถามนึกออกแล้ว แต่อันนี้คืออะไรศพใครเนี่ย You found me, but you cannot undo what has been done. The magic of the stone can only conjure a shadow of my former self. ศาสตราจารย์คนนี้But there is no light without shadow as there is no shadow without light. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. Remember that as you witness my memory. Friendshipเฟรนชิพในหนังสืออีกทีหนึ่งนะคะ โอ้ my god อยากให้จบเลยนะว่ามันเริ่มมืดแล้วกลัว กลัวอยากให้มันเสร็จๆอะ Isidore, what you did for your father was remarkable, wasn't it? And Percival needn't worry about the strands of emotion or the traces that this magic leaves. I found a way to contain all of it. You haven't stopped. Goblin Silver. You spoke to a goblin about this. Don't worry, he has no idea what we're containing. We don't know what effect any of this may have. The emotions, the dark traits. You sound like Percival. And as it happens, I do know. It is a source of strength, of focus. Somehow it enhances my ability to wield magic. I don't follow, Isidore. I think we can harness it. Power like this is not to be toyed with in the wrong hands. You saw what I did for my father. Nia, imagine the good we could do. Everyone is in some kind of pain. What are you doing? Breathe it in. Can you feel it? Oh, Isidore. This must stop. All of it. You've kept this power to yourselves for so long because you fear it. I choose to embrace it.อิซาเดลล่านี่คือแบบต้องการที่จะเอา
ดึงเวทมนต์ความเจ็บปวดของในร่างกายเราออกมาเลยเอาแล้วต้องสู้อีกแล้วเหรอเหนื่อยเหลือเกินไม่สู้แล้วได้ไหม อ๋อนี่ไงคนที่สี่ Has someone completed the first 3 trials? It is, and I have. But you are so... Young. I know. You must be Professor Bakar. I am. Pleased to meet you. The pensive memory I just witnessed. Was Isadora inhaling painful emotions? She was. I found it disturbing. But how did she gain power from it? How did she harness it? It was disturbing. Although I wonder that you are asking about her power. I hesitate to reveal the location of my pensive to someone who, perhaps, has yet to understand the responsibility of power. I can assure you, Professor, I do. In fact, what you don't yet know is that a dangerous goblin called Ranrock has accessed the repository at Rookwood Castle. He has learned to harness the contents of it as a source of immense power. He plans to use that power against wizard kind. We have no time to waste. I see. Nonetheless, the knowledge you shall gain after you witness my memories is too valuable to share without further consideration. I shall require time to confer with the other keepers. It seems we have no choice but to wait, frustrating as it is. I heard what you told Professor Bakar. Isadora was inhaling emotions to gain power? She was, and she pulled emotions, as she did from her father, from Professor Fitzgerald, without permission. Monstrous. What's more, she said that she found a way to store the traces of magic she extracted in goblin silver. The repositories? Possibly. There's something I didn't get a chance to tell you earlier. Ranrock has been digging at locations tied to the 5 names he found in the journals of a goblin metalworker named Bragball. 5 names? The Keepers, and who else? Isadora Morganac? Precisely. That's how he's been one step ahead of us. Gringotts, the Tower, Rookwood Castle. If the Keepers won't tell you where the next trial is yet, I say we at least maintain a watch on Ranrock. Perhaps he'll lead us to more information. Perhaps. I hope to hear from Lodgok soon. I haven't heard anything since I learned of the drills. Oh, and as you probably guessed by now, your Polyjuice plan worked like a charm. I knew it would. I may have done too good a job distracting Black. I had no idea he can't hold his fire whiskey. ไงต่อโอเคหรือยังเย่เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวต่อไปอะไรเด้งมาเร็วยังไม่มีเควสต่อไปเอามาแล้วค่ะบอมบาด้าทำไมอ่ะบอมบาด้าขั้นไหนเหรอ
บาสเตียนเรียกหรอกแหละ แฟนเรียกนะคะต้องไม่เจอแฟนอีกแล้วเซบาสเตียนจะสอนคาถาใหม่ใช่ไหมโหไกลมากเลยอะไปไหนเนี่ยโอ้ my god เราต้องมาเจอเซบาสเตียนที่ไกลขนาดนี้เลยใช่ไหมเนี่ยโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวแอนจะจบพาร์ทนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะโอเคนะพาร์ทนี้ก็เข้มข้นอยู่นะเข้มข้นมากเลยแหละ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามด้วยนะแล้วก็กดไลค์นะคะน่ารักมากเลยแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่พาร์ทหน้านะคะคิดว่าเล่นวันนี้แหละเนาะโอเคค่ะงั้นไปแล้วนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่พาร์ทหน้าสวัสดีค่ะ